wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings to you and all your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. Good tidings to you wherever you are. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings to you and all your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. Good tidings to you wherever you are. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas. Chenge hi ihsa nengdang akünyangnungba nyümong, limih kinyübong limih tsuwa yuwa tu kyo sü tsinge. Tsingrangbarü mübünung nengdang, ko Christmas ro yaba, künyang chehchonü, mungnung nengdang. Akang tsü dikheng, ayadi amüko charo tusü müliba chengyang ihsa Sangtam Baptist Lithro Dimapur, pohki, tsile Christmas thapche khyünungbala, nohlüm kyo zehnung nengdang, ashuko amünyilanü, azirü ko azarü, künyang lungpinü, khütoi hiba amüsa kukham zaro chiko, Jisu Khrista nengla, nührü apüm künyangse khyüchore, Tsingrangbanü, abi mübünung rorüti apüm müwajüngda. Khi khüdu tsü Tsingrangba mübünung, khi shikhi tsianyü roreba münga. Hymn number 265, 265, tsianyü roreba münga, limih yang akünyang. Khüdu anyü ko müyü. Atsüta du thsanung, khüdu anyü ko müyü. Khangthukhang ihsa müchangyaba Tsingrangba nengsenung. Künyang Abüdongba rore. Christmas ways. Christmas is the gift of love our Father gave us. More than just another story, what a special time and place. Christmas is the time to give a song of praise. For God is with us, and we celebrate the glory of His presence. Christ has come to fill our hearts with love. He came to save us. King of kings, the Lord of lords, His name is Jesus. God with us, Emmanuel has come. And to fill the night with singing, God is reaching out to man, bringing us a gift of hope in Christ our Savior. More than just a time of giving, this is God's eternal plan. Christmas is the reason we can sing again. For God is with us, and we celebrate the glory of His presence. Christ has come to fill our hearts with love. He came to save us. King of kings, the Lord of lords, His name is Jesus. God with us, Emmanuel has come. For God is with us, and we celebrate the glory of His presence. Christ has come to fill our hearts with love. He came to save us. King of kings, the Lord of lords, His name is Jesus. God with us, Emmanuel has come. God with us, Emmanuel has come. Sade baby khüdu ninglangrü. Ninglangrü, wa Tsingrang, ihrü mütsurü, ihrü tsüta tsurü apümnü nü tisacho chinyichi ihrü kukhi nü abi akang künyang bekhi yoba jide. Khütang nü khyang nü ihsanü achore. Thsamücho nguchi mücho sumze ta sumze. Tsurü Jisu Khrista nü nü khyang nü chang. Tho lümlong la siking shusha khütoi amünyi nü ching yo. Nünü mükhichochi mütsa, saying kang le mütsa, lümlong la siking mütsa di, Tsurü Jisu Khrista amü amüsa shiko müsa chichang. Lümlong amüsa la, tho shishusha amüsa la, nü mübünung, nü nengsenung, ihrü alung pisa so. Müdoza, nü yu ninung, nü yu chonung. Nü anüzi tase, atu aruku ide usong. Nü ninglangrü amüwanung, atu aruku langnüba chingcho tangnang tsare. Kang bekhyah ya, tümkiko, nü lümcho yusa. Amen. Bekhyah atsa ko ade king müdoza, ihsa club rü tsiyong khyang nengse chire. Ako, ihsa senyaba nü nüba langnürüti khütoi nü khyang hi yu, Tsingrangba yu chonung nengdang tsatsa chapü liro, arüh te sü künyangre, Tsingrangba müdoza nührü khyang ala amüwanung sasong. Chünye ihsa yo program la. Program la tsü ining tsü tsimong the ba chaba lile. Ako hütsü yo aichi tsü, itsü kha hechira sanung kyo. Aning aichi tsü itsü kha hechira sanung kyo na sho. Tsimong khangla tsü khingkure ning e, the khangla tsü achere ning a sho ba na. Tsimong the khangla kha hechira kyo le na tsü. Tanya correction. Kabibi nyitsarü limih shutsa nyitsarü sachonü ako chünye tela computers ti use thsabanü. Kabibi ihsanü thraba mühi desü achangsa change thsa mah, achangsa iti thsanü thsabanü. Hütsü aning tsü thramiko, aning tsü tsimong the mah tanya tsomong the na. Hütsü khangla 100% achere khang na. Tsomong the khang na. So, little correction. Müdoza, bekhyah te nyali mükhyünü, mükhyüba, ihnü khudiba hila ihsa senyaba nü nüba, ihsa lithro mission board ti, kang anyüh asangta shi i Naga Christian Fellowship la, pastor sanung Rajasthan la, ihsa NMM kungchobai, ihsa Sangtam yucho nyingnanü, ako NMM yuzi, aishinü, sponsorship thsaba Naga Christian NMM pohki nguchire, hütsünü sponsorship nguchila, ihsa lithronüsü, kang anyüh asangta shi prodanü roko, ita kukhi la mütra yonü, ihsa senyaba sanyisüla, yutsirüti sanyisüla, kukhi la mütra yo, nührü te akünyang müchangtanya, müchangtachi, ta chünye hi tsatsa atsa khyüba, nührü apüm te, nührü atro nü arüku nengdang, khütang nührü te künyang reba, akünyang churu nührü te atsüsü müdhesohre. Ade, chakangtinü, Sangtam Baptist Lithro Kohima nü, full sponsorship khyüba, kang anyüh asangta shi prodanungba arühnü adela khichoba lile, hütsüeko, ihsa Sangtam Baptist Lithro Kohima, arüh te sü müdoza nührü dangkhidangnang, dangkhidangnang nü prodanung, mahkhang lümchehchinung, hütsüsü nührü te kangre, ko arüh te sü lang nührü te arüh anyichi atsaning, müdoza arüh te sü künyang reba, arüh sü mah hila mühle, tanyisüla arüh te sü ta atsa changta jüre. Khütango longdinü mülicho, especially iyakang, roh-i künyangnü, roh-i dekhinü, la yaba Tsingrangba yu changdanung tsü i khütang mülongdinü lichoe, tanya Tsingrang-nü khütang chomang, roh-i iyakang künyang dekhi yoba jide. Tsingrang-nü khyang khütang anengse jüre. COVID-19 coronavirus hiroba khanglang ihsa apümnü müdhenü, limih khütang shachicheko, khütang tramüyangsohko, hi COVID-19 khunü ihsa akang la khütang khüdunü khüdu khatalasü, nyümdanung tsü, mükhi müngudanung tsü, müchotachinung tsü, suro khüdu hirocheba. Palu akang, palu kukhi, palu society khümchonü yoba jünung nengdang. Khiyu khütang, khiyu sü khütang thsako, ako COVID-19 hi khu ihsa akang la, it refreshes our life. It gives us new perspective about life. Khümüde nührü nyichoba linung kohle, münyichoba linung kohle, but I have learned a lot about life, about the reality of this life, about the reality of this world, about the reality of everything that we have in this world. Hiba COVID-19 khu, I came to understand life more deeper through this COVID-19. Akang hi tsü yuje tsüpchinung tsü, khyüchochinung tsü, nguchinung tsü, hiba COVID-19 khu i khyang new perspective jücho. I hope it does to you too. Nyitsarü adrong khübe ini yochuri, nyitsarü adrong khütang ihsa apüm droho, tu külüpcho drocho, ihsa süsü müsünya. COVID-19. None of us wants to become a victim of this COVID-19. Süsü müsünya mah, anü sü müsünya, ihsa müsünya, ihsa khütang droho mah. Tanye khürü sü ziko. Some became a victim of it. Khode hiba COVID-19 roba lümnung la singla khütang akyashang müliba, palu akang nengdang du mah tanye süla. Palu kukhi, taurü nengdang, anizarü nengdang sü khütang o lüm khosucho. And then I came to ask, I question myself, I questioned myself, why am I afraid to die? Tu külüpcho asünung ichiko? And even if I don't die, why do I want to live? Nüsü nü müsünya, tanye ihnü ade hiba yu introduction yu. Nüsü nü müsünya ihnü müdhele. COVID-19 nüsü nü tronü lümko, nü khümchonü nü linyole ati dashi. You don't want to become a victim of COVID-19. But the question is why? Tu külüpcho COVID-19 nü tro, because it will kill us and you will die. But why are you afraid to die? Asünung tu külüpcho nü asünung nü tro. You want to live. Why do you want to live? Why do I want to live? COVID-19 nü müsüba, nü akang linyo nü lümkhang la. Still, there is a question, why do you want to live? You will still die and then I will still die. COVID-19 hi khuzinya, khuzi ihsa akang linyo süla, nyümong khüdu mahkhang nyümong khüdu thali ihsa akang changzi. So, there is no reason behind being afraid of dying. Ati sünye tu, ati sünye tu sünung de. But the question is, why are you afraid to die, and then why do you want to live? Khode nünü tu yo question ask thsaba reason yangchiro, you should live for that reason, and then that will make sense of your existence. Amahkhang la ya ita tu reason sü mühle, ta ih müsüng ita ih akang ita tu linyere khang la, your existence does not make any sense. Nü kangtsi akang nü yisüla, nü yu nünü tu yo reason müyang, yang mümüdheba nü akang likhang la, kangtsi nyi yisü tu amii mühle. Kangtsi ih akang nü yisü tu amii mühle. Ta ihnü müsünyere tsü, hütsü yo reason tsü tu külüpcho ihnü ih tsü müsünyero, hütsü yo reason tsü tsüpa ihnü nyümong khüdu tu sü, nyümong anyüh tu sü, hütsü yo reason la likhang la, ih akang nyümong khüdu sü anyüh sü yisü, licho tsü ih akang amii. Na, hütsünü COVID-19 hi khu yuchoroi, ihsa khütang tram yangsohko, tanye always raise this question to yourself. Why are you afraid to die, and then why do you want to live? If you want to live, why do you want to live? For what? What is that reason that you want to live? What is the reason that you don't want to die? Khode hütsü yo reason find out thsaro, your existence will make a lot of sense. Hütsü reason tsü ihsa apümnü müdhele to, tanye you can still nü jang thsa tsü yangchi su nyere. Khi yu sü mütsa, tsüko. Ako dashi, bikya te bikya nü, ihsa te Tsingrangba, ihsa yu changdanung, changdaba, nyichoba tsinung mütsa. Chenyi ihsa te changdanyeba tsü, yusi atsa, ihsa ade ihsa senyaba roh-i, abi la, abi yo yuwa, abi yo voice khütang sharp e, khütang sharp e. Ta ihsa füla kha atsangtsi liba nü, de kha zi nü müyochire, ihsa yo microphone yo help kinung, tsüko Sangtam yu thsanye süla nührü jangzi nü müchochenung, but I would like you to focus on the words that I will be sharing. Yu, khüdu anyüh, khüdu thsanye anyüh thsanye tu yu chochero, hütsü du tsü chochenü, nührünü thali hütsüla explanation nührü jangjang thsa, explanation evaluate thsa kinungba, nührü te mütozah thsachire. Advent Christmas, tsele, chenyi ihsa yo thapchi tsü tsele Christmas thapchi lile. Kang mükhu ihsanü Christmas, Advent Christmas, mahkhang Christmas yo history di, khütang langnürü papa dinü ihsa senyaba nü sü, yusi, Tsingrangba yu atsa atsa, shiplong maybe khütang ihsa te changdare. Ta chenyi ihsa te ihnü changdanyeba tsü, ade ihsanü second coming of Jesus Christ. Ihsa Jisu Khrista anyüh abi yo ronung jingnü lile. Abi roko, ade anyüh abi yo second coming ihsanü jingnü lile. Hütsü nengdang, hütsü yo base aba ihsa te changdanyere. Mati shidi, yusi atsa Mati shidi, arü 25, arüh akhi mükehba müya, arüh sangreba thro lanü ta khire ihnü, ihsa apüm ninü. Ta hütsüba nyümong ko bekhyah tsü khode ronungnang sünüsü mümüdhe. Au chah khu ninglang riwürüti mahkhang atsurünüsü mümüdhe. Nyitsarü tsurü roba tsü Noa chichah tutikehcho hütsü kyo linung. Kih mülüm müngu hütsüri nyümong la nyitsarünü tsünü ko tsunü ko yongnü khingkurü ko athrerü khinyang bidanü Noa singkong la zütu nyümong chi bicho. Ta kih mülüm ro arüh atümung vochi tsijingchi tutikeh yacho hütsü arühnü mümüdhecho. Nyitsarü tsurü rode sü hütsü kyonung. Hütsütade nyüh anyüh lu khüdula yutsa yanung. Khüdu notsinung ko khüdu pehjünung. Khingkurü anyüh nyüh anyüh tsang khüdula fürü tsü yanung. Khüdu notsinung ko khüdu pehjünung. Hütsüeko müzang, tunüo tu nyümong la nührü Abüdongba ronungnang nührünü mümüdhe. Ku Abüdongba tsünü afürü ronung bekhyah tsü müdhere lang, abinü nyanung ko afürü tsü tsünü abi kula ropo müzüro sohnung. Hütsüeko nührüsü lede rungnüm tu libai. Tunüo nührünü mülongdi liba shikhe khüdula nyitsarü tsurü ronung. Lede hütsü chah chikiba lede rungnüm tu liba yutsirü khüdu. Lede rungnüm tu liba yutsirü khüdu. Ihsa akang la, ihsa nyitsarü akang la, especially Christian yutsirü akang khüdula, khütang adrongde nyümong khüdu, khütang adrongde lümchung khüdu, mahkhang program khüdu, events khüdu, ihsanü jingnü liba tsü the second coming of Jesus Christ. Nothing can supersede the importance of his second coming. Nothing can overtake the importance and then the significance of the second coming of Jesus Christ. Khütang adrongdeuba, nü ko ihnü adi dashi khütang adrongde tsü jingnü liba tsü the second coming of Jesus Christ, nothing else. Hütsüeko, hichah chikiba ihnü question anyüh raise thsanü points khüdu anyüh tsüla müchikita ihsa te changdanyüre. Why should we get ready? Rungnüm, nührüsü rungnüm libai. Bible la mükiba, yüreba müyalai ta yore. Yüreba müyalai ta yore. Hütsüeko nührüsü lede. That's a continuous tense. Not for time being, not for one day, not for a week, a month, or a year. Lede. Continuously, continuously. Lede rungnüm tu libai. But why? Why should we get ready? Tu külüpcho rungnüm nü linung. Reason tsü tu. Why should you get ready for the day? Why should I get ready for the day? Tu külüpcho hütsüba nyümong nengdang nühnü ko ihnü rungnüm nü linung. Because our death is real, yet uncertain. Nü ko ih hiba limih pehjüba tsinung, nü ko ih sünung tsü, hütsü throcheh jongjo khüdu lile, thri jongjo khüdu lile. But sünungba müdhele ihsa nyümong khüdu mahkhang nyümong khüdu sünung, tanye hütsüba nyümong tsü nühnü ko ihnü mümüdhe. Hütsünü ihsa tsü lede rungnüm tu. Reason khüdu. Why should you get ready and then why should I get ready for the day? Because your death is real, my death is real, yet the days are uncertain. We don't know. Khodenang mümüdhe mütsü. Hütsüeko ihsanü lede rungnüm. What is life? Akang tsü tu. Bible Jacob shidi la yochori. Nengsekhi 103 verses 15, 16. Jacob, James, akhi müya, arüh thüre müya. Atu nührü akang tu kangnung hütsü mii nührünü mümüdhe. Nührü akang tsü azacha shüchiba changbiba kisa kyole. Your life and my life is like a mist, a cloud in the air. Nyükhi ro yaba ihsa khüdubi nü tra dela changbiba ro. nü akang ko I akang tsü hütsü kyo lile pü amüsa yu, Tsingrangbarü yunü yonü lile, ako hütsü yuje. Ihsa shangrü müyangrüti adrong sa kurüchiba, adu züdu ihsa zashoba, nyümong khüdu anyüta likhang la, hütsü süchele, hütsü ita sücho, ha. Chonging yusi, sücho chonging yusi, ihsanü yucho la, ha. Mümüdheba. That's your life and that's my life. Adrongbi nü ko ihnü, we don't take this death, which is the reality about life, don't very seriously, don't take seriously. Khüdubi, khübibi la nü ko ihnü müsünung roh-i tsü lümre. Ha. Müsüba lede hiba limih la linung roh-i tu lümre. Nü nguchiku, nü lümnü lichoba, ihnü lümnü lichoba. The way you live, the way you act, the way you think. Hütsüri khode ihsanü tingro, adrongbi, ta khode sü müsüba lede hiba limih la linung roh-i lümre, tanyema. No matter how wealthy you are, no matter how rich, how healthy and how strong you are, you cannot bypass this death. Asünung hi khode sü nünü mükhuchichi. Khürüla chongnung la khütang sünung roh-i thsangnang chongnung chah yopchonya, arüh tu ashiung lire. That it happens. Aya, azaba hila, mahkhang khingkuta hila, athriba hila, mükhangnung thsaiba. Olda ihnü tsüta lümba itu akhu sübira, ha. Ihsa akang tsü tsüko. That's what I said answered it. Nü khode sünung, I khode sünung, mümüdhe. No matter how healthy you are, no matter how strong you are, no matter how rich you are, that does not determine your life expectancy. That does not prolong your life. Nü Bible nü yochori. You might look invincible, huh? Tunüsü mükohchinung, tunüsü I mükohchinung, I müti. Nünü khütang proud thsa lümnung kohle. But before death, you are nothing, and before death, I am nothing. Nü ko I changpehnung ko sopehnung. That is the reason why. Nü sünung ko I sünung tsü mümüdhechonü. Ihsanü lede rungnüm du linung. Nü ko ihnü yu ihsa yudsi lede rungnüm chinü. Hütsüba nyümong jingnü linung. That is the reason, and then that's why we should always be in a state of readiness, preparedness. Now, that's the first reason. Mati shidi mükiba, akhi mükiba müya sangreba anyüla hütsünü ta yore. Hütsüeko müzang, tunüo, tu nyümong la nührü Abüdongba ronung nü nührünü mümüdhe. Nyümong mümüdhe ba tsü abi ronung du mah tanye nü sünung sü mümüdhe, I khode sünung bekhyah sü mümüdhe, abi khode ronung hütsü sü bekhyah sü mümüdhe. Na, it could be both. Anyü dinglang. Nü müsüba linya Jisu Khrista, nü müsü royingcheh. Sangtam yonü khüta yonü. Nü müsüba lide Jisu Khrista ronung kohle tanye süla hütsü nyümong sü mümüdhe, ako nü sünung sü nyümong mümüdhe. Both side. Na, both side. So, there is no way that you can escape. There is no confidence. Ya, tu mütsaba yonung tsü tu chance mah. There is no alternate. There is no choice, no option. We must be ready. That's the first, hütsü your first point. Second point, why we should get ready, because heaven and hell are real. Ninglang yanglih ako mümimi hi tsü yuje. Ihsa ade limih la lirui. It's as real as this world that we are living in. Na, heaven and hell. Khode nü süro, khode I süro, nü nguchi, I nguchi, nü akang licho, I akang licho aichi, mümimi lang wünung a, ninglang yanglih wünung a, hütsü yo aichi, it depends. How you live your life in this world will determine where you will end up your life. So heaven and hell is real. Second point that's Jisu Khrista-nü hiba limih la roba abi yo limih ministry thsade. He talked more about hell. Mümimi hi tsü abinü khütang atongde tsü adinü tsingicho. More than anything else. Because he knew hell is real. Mümimi hi tsü yuje lile ako Tsingrangba mümüdherü, Tsingrangba yocho münyirü tsü, amünyi la lirü la, hütsüla arüh akang changnung eba abinü müdhe chungchonü, Jisu Khrista-nü mümimi nengdang tsü khütang yocho. Na, Mati shidi münga, mükiba münga, Mati shidi thüre asang, arüh sangreba khüdu ko sangreba, yareba khüdu ko yareba 21, thali Mati shiti 25, yireba tho hirila, adrong lile tanye hirila, hell yo, heaven yo, abinü yonü lile. The reason why Jesus Christ came into this world is because the existence of heaven is real. Heaven and hell is real. Ninglang yanglih tsü mülire langla, mümeme tsü mülire langla, why should Jesus Christ come and serve for us? Oh, abi hila limih la roba ihsa nengdang chongcha mung tsü tu reason tsü müli mah do. Abi müronung mah do. Tanye ninglang yanglih tsü abi licha, Tsingrangbarü licha yanglih ko amünyi licha yanglih tsü lichonü, yuje lichonü, ihsanü la mümüdhe, müngue, tanye abinü tsüp müdhechonü, abi hiba limih la, nyitsarü tu mah, alisongsungnü külüpcho khüdubi, kangmülaba, ronung, tsü, suro kangba tsü, mütoba tsü, because it's real. Heaven and hell is real. Nühnü apa arguments ti mahkhang apa reasons ti chah müyutinung kohle, tanye süla, the fact that Jesus Christ came into this world is the fact that heaven and hell is there. Hütsü chah ku apa evidence tu mühle, proof mühle. So, the reason why we should get ready, hütsüba nyümong nengdang tu külüpcho ihsanü ready thsa rungnümnü lede linung thsataro khangla mümeme ko ninglang yanglih tsü yuje lile. Ako ihsa apüm khüdu mahkhang khüdu la changde. So, we should always be in a state of readiness and preparedness to enter God's kingdom. Müchangkaba akünyang atwachila ihsa akang linung. Ninglang yanglih la ihsa akang linung nengdang lede ihsa akang rungnüm tunung. Not to end up in hell. Hütsü yo reason khüdu. Anyüba reason tsü heaven and hell are real. Third point tsü, his second coming will be a final judgment. Na, his second coming will be a final judgment. Daniel shiti la, ini irui ihsa apüm nengdang khire. Daniel 12, chapter 12, verse 2. Akhi 12, ajung 2. Asürü kanglinung, khürü müchangkaba akanglang ko khürü müchangkaba achangba lang wünung. Na, asürü kanglinung, khürü müchangkaba akanglang ko khürü müchangkaba achangba lang wünung. Changna anyüh, lang anyüh. This will be the final, his second coming will be the final judgment. Jisu Khrista, the first coming of Jesus Christ, the first coming of Jesus Christ was to give us that hope, that salvation. Alongdi ihsa khyang jünung rocho, tanye ade, anyübiu ronung la abinü yukhanung ronung. Ako hiba yukhaba, khode abinü anyübiu roba nüte yukharo, that's it. Thali nü khyang yu mükhanung, thali nü khyang yu mükhanung. Nü abinü yukhacho aichi, nü mümimi wünung thsakhangla, you will end up there from eternity to eternity. Müchangkaba nü hütsüba yukhaba la linung. Ta Jisu Khrista-nü roba nü tsü ninglang yanglih wünung thsa aling thsakhangla abi te lede hütsüsü abi te linung. Hütsüba khangla mülinung. His coming will be the final judgment. Hütsüeko, there is no more chance. There will be no more opportunity. There will be no more times and days to judge you again when he come back again. Abi ade roba thali nü khyang chance mülinung. So that's another reason why we should prepare always. Na, the fact that we don't know when we will die, the fact that our days are uncertain, ihsa nyümong bekhyah tsü asünung tsü mümüdhechonü. Khüdubi ihsa sakhangla, ihsa konglanü abi rojing, we will wait for his second coming, and then we will be judged, and that's it. Hütsü achangka thsanung. His coming is imminent. Final under one la. Why we should get ready? Point achangkaba tsü, his coming is imminent, his coming is certain and sure, 100% sure. Ihsa nü akang la, ih akang la, ihsa kukhi la, ihsa preparation khütang lile, wedding thsanung nengdang. Mahkhang la next year yo plan nengdang, 2021 yo planning, 2022, 2023 planning, golden, silver jubilee planning, golden jubilee planning, family planning, this planning, that planning. Ihsa yo lümchung programs ti khütang lile. Tanye, hütsüri tsü ihsanü wüchichehnung kohle, wüchicheh nyesüla hütsüri tsü müdikehnung süko. ihsa akang linü, ihsa programs ti tsü khütang chongyup künye, hütsüri tsü dikehnung sü kohle, müdikehnung sü kohle. Mahkhang la, nü wüchicheh nyesüla, hütsüri tsü happen thsanung kohle, happen müthsanung kohle. But his second coming, you will not escape. Khode Jisu Khrista thali hiba limih la roro, nü sü yüpchonye abinü nü khümsunung. Ih sü yüpchonye abinü nü khümsunung. You cannot say in any way that I cannot make it, I will not make it. Jisu Khrista nyi biroko ila müwücheh. Sünüsü zam yuchinung. Every human being in this world, all the creatures in this world, everything that he had created and placed in this world, whether dead or alive, süpü yüpchonye akang linyesüla, everybody will be present under his presence, under his throne, and the world will be judged. That is for sure. Na, hütsüeko süsü escape thsanung mükoh. You will be there and then I will be there. So his second coming is sure, 100% very sure. Hütsünü, we should be ready. Wrong number linung sütale ihsa. Nyümong mükoh bekhyah mükoh, wrong number linung sütale. Now, last point. How are we supposed to get ready? So first question is, why should we get ready? Hütsü yo reasons ti yoko. But how? Khütaba ihsa wrong number linung. How should we get ready? The first point that I would like to point out here is establish your life upon the truth and then righteousness of Christ. Ihsa akang, Christian yutsirü akang khüdu, khütaba abi anyübi ronung nengdang ihsanü jingnü linung, rungnümnü linung, khütanung. How? Nü akang, ih akang tsü abi yuje chah jükihba, abi amüsaba chah jükihba, nü akang, ih akang linung. Ihsa Nagarüti, Sangtamrüti nünüba, ihnünüba, Sangtamrü langnürüti, Nagarüti nguchi atsa nguchinung khütang tsü linü, philanthropist. Parü khyang tronung, parü khyang atsa nguchichinung contributions, donations ti nguchi atsa khütang nguchirü du lile Nagarüti. But most of us, our lives are not based on the truth and then the righteousness of God. Ihsa akang hila abi yu chah, abi amüsaba chah foundation müthsaba. Out of that, standing somewhere apart from his truth, standing, living outside, away from his righteousness, and we are trying to do good, which is in vain. Jisu Khrista-nü hypocrites ko. Jisu Khrista-nü hypocrites ko. With that kind of readiness, abi yu chah, abi amüsaba chah, müyaba, müliba, nguchi khütoi khütoi atsa nguchinya. Ihsa society sü mükülüpshinung ko. Ihsa lithro sü mükülüpshinung. Yucho mükülüpshinung. Naga, ihsa Naga society as a whole mükülüpshinung. Because change and transformation comes only through by living in the truth and then establishing ourselves upon the foundation of his righteousness and nothing else. Hütsünü ihsa Nagarüti, particularly ihsa Sangtamrüti, langnürüti, aza azi, apüm. Let us not just focus fully, be blind about doing good things, contributions, donations, hütsü nguchire, hütsü thsare, hütsü nguchiba, hütsü sü khütang tsale, tanyesüla, that should come out of the life that we are living in Christ. Otherwise, na, otherwise we cannot do anything. We cannot do anything good, which will not be accepted by Christ Jesus. Yusi atsa Johan chiti 15:5 la hita yore. Ih shükusih shü ko nührü achingza. Sü I chah liro ko Ih sü chah liro, abinü asi khütang sire, tunüo Ih müzehba nührünü tu münguchichi. Jisu Khrista-nü yore, nühnü ko ihnü abi müzehba tusü münguchinung. Nü nütse de, nütse de khütoi tsa ngunyesüla Jisu Khrista müzeh dashi tu atsa mah. There will always be something wrong inside us. Proudness, selfishness, jealousy. Jisu Khrista ihsa lümlong la müzeh khangla nümo nütsa tsütari robe rü mah do. Khütoi khütoi atsa nguchinung. Khürü khashiba lümlong la sing künyang kashi müla müshi lümlong la sing ihsa khangla ro rü mah do. That's why we need the Spirit of Christ, which will humble us, which will sanctify us. Ako ihsa lümlong la sing anü apümnü khakuchichonü abi ahichininü ihsanü nguchichi. So, as we wait for his second coming, abi anyüpiu ronung nengdang jingnung tsü khütao khangla, establish yourself upon the truth and then the righteousness of Christ. Second point, Know that you are a servant of Christ. Nü tsü Jisu Khrista Abüdongba Jisu Khrista kulireba nü jangjangnü müdhe. Without realizing that you are a servant of Christ, akohbe yocho-i proudness comes into your life. Ih kula kulirü khüdu liba, abi tsü kulireba mümüdhe dashi ih lümchung münguchinung mah. Abi khuchi khuchi nguchinung mah. Hütsüroh-i, nü ih pastor khüdu, mahkhang la langnürü khüdu thsanung kohle, chief minister, prime minister thsanung kohle, as long as you are a Christian, you must always consider yourself as his servant. Your understanding, when you accept yourself as a servant of Christ, you will manifest it in your day-to-day living. Because your understanding, nünü khüta nüpu jangjang, nünü khüta nü nyichiro, hütsü aichinü akang linung mah. Ihnü khüta ipu jangjang, ihsa khüta ih akang nyichiro, I will live according to that. Nü tsü azire, langnüreba, taking away all the servitudes that is in you. Jisu Khrista kulirü khütoiba, hütsü tsü münyichiba, langnüreba khode nünü, hütsü du lümrünang, künyang bishiba, ha, nü thsanyicho thsa, ih thsanyicho thsa nguchinung. Tanya khode lede nü tho nü lümnung la, nü tsü Tsingrangbarü kulireba nünü lümchiro. You will always humble yourself and leave yourself as his servant. Jisu Khrista-nü sü yocho, ih serve thsanung, serve thsasohnung rocho mah, tanya ih serve thsanung rocho. I came not to be served, but to serve. Hütsü yo understanding abinü lichonü, he died as a servant. He lived as a servant. Na, which is very, very important for us to keep in mind. So, hütsü point anyüh khütang lile, ako hütsüba khütaba wrong number linung hütsü yo point anyüh ting anyüh la, ihsanü müchikehnung tsü dangkhidangnangba. Bible reading. Bible reading. Lede ihsa dangkhidangnangnü linung, lede ihsanü Tsingrangba yu khinung. Not just coming to church. Not just praying, but our prayer should be based. This is the foundation of our prayer. This is the foundation of our faith. This is the foundation of our Christian living. Hi yu mümüdheba dangkhidangnang sü olda folda thsanung. Na, Tsingrangba yu hi mümüdheba nü dangkhidangnang olda folda thsanung. Choyoba sü hi Bible sü khümükhichi khanglang. Choyoba münguchiba hiri sü kha olda folda thsanung ko. That's the truth about God's word. Hütsüeko, ihsa anyangnyü aromang bekhyah ngude lede Tsingrangba yu khinung. Ihsa kohsho dashi. Tsingrangba-nü ihsa khyang chonung. Ihrü la Bible sü mükhi tsü theological students mah tsü. No, that's not true. We are all theological students. If only we spend our time in God's word. Hütsüeko, Jisu Khrista ronung tsü khudinü choyocho ihsanü müdhele, ako apüm tsü dikehcho, Jisu Khrista anyübi ronung sü dikehnung, achangka tsü ihnü hi ihsa dila yore, bekhyah künyang dikehcho tsü he. Achangka, nü achangka. Jisu Khrista hiba limih la ronung, hints khürü ihnü nührü te yonung, Tsingrangba amüsa yu, chah pe thsaba. Galatians chapter 4, verse 4. Nü hita, Apostle Paul nü hita yocho. Ta khode bekhyah ade khing tsü rocho, Tsingrangba-nü apu tsurü müdhecho. So, bekhyah ade khing. That's something that we should always remember. Bekhyah ade khing. Bible, English Bible la, in its fullest time. Na, bekhyah ade aching. Bekhyah aching tsü tanye specific, khütang specific mah tanye somewhere around, na, somewhere around that time when things will happen, when prophecies will happen. So bekhyah aching. Noah chicha, Tsingrangba-nü bekhyah aching la limih tsü tohpehcho. Israelrüti Ijiprü yurü thsanü lide bekhyah aching la abinü lichicho. Bekhyah aching la abinü Jisu Khrista atsurü müdhecho. Bekhyah aching la thali atsurü abinü müdhe. Tanye hütsüba bekhyah fullness of time. Hütsü tsü ihsanü yonung müko tanye ade ihsanü Noah, khode Noah yo story tsü khidingro, hütsüla ihsa khürü hints khürü ngure. Tsingrangba-nü hita yocho, lipo shidi pro la. Limih nyitsarüti arüh lümcho apüm amütsa tho lümnung, arühnü lümcho apüm, all their thinkings, all their thoughts were just wicked, nothing good. Arüh lümcho apüm tsü ihnü mükhenyocho du amütsa du. Arüh lili kangle, arüh nguchi apüm ihnü mükhenyonung du amütsa du. So, that's the fullness of time. When the world starts to normalize, when the world starts to normalize sin in their life, when the world human being starts to glorify sin in their life, that's the fullest time. Nü, amünyi nguchiti atsa nguchi roh-i nguchiba. Arahkheh choba tsü yuje cho roh-i choba. Amünguchinung nguchiba sü atsa nguchi roh-i. Tu mülümkhaba khode amütsati alümkha müliba ihsa amütsa nguchiba tsü khode ihsa lili kangli kangpehro, we are just close to the door of his coming. Nü, we are just close to the door of his coming. Hütsüeko, hütsü chah, hütsü müdheba, you just look around the world. Alimih tsü khüdu bething müdhedi. Adi ihsa tuyo condition, tuyo suro la liro, hütsü müdheding, mücheding, taba nü jang tsü calculate thsang where you are, where we are, how close we are. Nü, hütsüeko, ihsa apüm Khrista ronung yingnü lile, ihsa apüm ko süsü abinü thrichah chipehnung tsü yutsirü khüdu müsanung, tanya abinü ihsa te roba yu khade, nührü ihsa apüm khyüchochinung tsü. Tsingrangba te aikya kang, khüdunü khüdu müita, khüdunü khüdu trota, khüdunü khüdu te changtanü, kihtanü, nyichitanü, Tsingrangba rü lümchung la hütsüte lithroba tsü. Khode ihsa apüm hita kihta müita nyichita ihsa kangro, hütsüte lithroba tsü. Hütsüeko, ihsa time being, chünye ashibülung roba khode tsikhang la thali apa kangpehba. Atu ashibülung roba thali khode tsikhang la apa kangpehba. Hütsütari müsa. COVID-19 roba hi spiritual implication khütang lile. Your understanding, last time in the youth service la sharing thsako, COVID-19 hi roba tsü, adrongbi Christian ti, adrongbi ashibülung la du rorü mah kula la, anü mühle ko ihsa kang la. Tsingrangba rü ihsa akang la mühle. Khali ashibülung la du roba, kulang wükang la, dangkhidangnang nüsü mülümchirü, Tsingrangba yu yangchinung khinung sü mülümchirü. Your spiritual life starts from your home. Nü kulanü nü yudsi start thsare ko. I kulanü, i yo room lanü, i lichahnü, your spiritual, that's the foundation of my spiritual life. That's where my faith begins. That's where my relationship with Christ begins, not from this church. Hütsünü ihsa Sangtamrüti yudsirüti khütoi liro. Ihsa shibülung la roba khüta longlümnü abi müpüro. Kula sü tsuroh-i longlümnü ihsanü abi müpünung. Office la wünye süla ihsanü tsuroh-i abi longlümnü müpünung. Hütsüta sangwa Tsingrangba-nü ihsa khyang khütang künyangnung, abinü ihsa khyang müwajünung, ihsa yucho müwajünung, ihsa lithro müwajünung. Hütsüeko, abi yo second coming, as we wait for his second coming, let us live our life in a state of readiness and preparedness. Hütsü yo ihnü points ti tutor share thsako, hütsüri biba, ihsa apüm thali hütsü chah lagi, nührü apa points ti khangda, hütsü chah lagi, hütsüri yang pülongda, khütaba atsa Christian lichi, hütsüri müdhenü, ihsanü Jisu Khrista jingnü, ihsa apüm khüde khüde linye süla, chünye sünye, atu sünye, ihsa kongla thsanye süla, ihsanü abi khyang jingnü. Bekhyah kha khyako, mülang bejang, hiba yuku ihsa apüm te Tsingrangba amüsa yuchangdare, ayuchirü apüm Tsingrangba-nü müwajüng, masu. Nohlüm khütoi-nü chünye khyako, nohlüm khürü apüm müwajüng. Yudsirüti khütoi-nü ro pümnü nü yu niko, anyichorü apüm nünü müwajüng. Hiba bekhyah, kuchidi apüm ako nguko, hiri amüwanung akünyangnung biba, nü yo amüsa kukham bekhyah akhi ani nang picho, palu kushirü yang zasho nü lide. Nü yo amüi amüwanung ko akünyang michah ihrü zasho, songbo dangkhidangnangre uwa, nünü lümchore du thsaang. Amen. Uwa ihrü.